Zilungamo 5 zoyenera kuzichita mmoyo uno. Nambala 1, osazamuuza nzako olo m'bale wako mapulani amene ufuna uchite msogolo chifukwa sukudziwa ndani amene angaononge sogolo lako. Nambala 2, munthu amene amalimbana ndi masosobina azinzake pakusaganizira kena kalikonse mpaka kupanga nawo matabwitabwi. Ndi chimozimozi munthu wakufa kapena wamisala amene akutola zinthu mbini chifukwa chakuti akudya masali a munthu wina. Munthu amene ali ndi nzeru amayenera kuganiza motere: ngati ine ndikusankhana ndolo mkazi wa mwini wake, ena asangatopanga matabwitabwi mkazi wanga. Tikupita pa nambala 3 ya ntsiku lathu la lero. Anzathu ogulitsa matupi wasamaopsa chifukwa chimachita kukhala chisankho kuti uvale jombo kapena usavale jombo pakuzimva ubololo. Ndizi thupi limaswinyirira misempha kutuluka ngati magitara ndi kumangonene pa chimutu chokha uku kumwe aboma moyo wako wonse. Koma masosobina amakomo ooneka okhulupirikawa ndi amene atakupwetekeni lumakosana. Uyu timati jabulosiru pajaso ali ndi angelo mukapusa timuzenjana ndi angelo a Satana. Tikushamira pa nambala 4 ndipo lamulo limene ndilopsa kwambiri imafuna kuligwirisisa. Masamba a mchezo ena aliwonse si malo oti ungathomafotokoza za chuma chako ndi kukula kwa chuma chako chifukwa palibe munthu amene amasangalatsidwa ndi chipambano cha munthu wina. Amasekerera koma akudziwa muli njiro mu mtima mwawo. Kampeni kamayenda kakumphasa. Nambala 5 ndipo ndime yomaliza. Ndibwerekeni mapiringaliro anu. Osazaopa munthu amene amangokwanitsa kupha thupi lokha koma osakwanitsa kupha mzimu. Muziopa na malenga yekhayo basi. Pempherani pa milungu ya zimbuye anu kuti muli nako kuthekera ndipo muzapambana pa chilichonse chomwe mukuchita. Pangani share video imeneyi komanso tipangeni follow kuti ma video ena azikupezani mosavuta. Osayiwala like, timve comment section kuti namba yake ili imene yakusangalatsani.